Ekitabo ky'Okutandika eshura ya 48. Yakobo kushabira Yozefu n'abatabani omugisha. Bwanyuma y'ebyo bagambira Yozefu kwisha rwire yatwara abatabani bombi Manase na Efurayimu. Bagambira Yakobo bati, Yozefu omwana wawe yija kukureeba. Isirayeli yayehangana yashutama aha kitabo. Yakobo yagira Yozefu ati, Ruhanga obushoborozi bwona kanyiyorekera luzo omunsi ya Kanani yampa omugisha. Yagira ati, ndyako oruzaro nkukanyise nkuhindura omutwe muhango gw'amahanga, kandi ensi egi ndyagyo oruzaro rwawe oruri kukurata kube yaabo ey'ebiro n'ebiro. Kandi mbwenu abatabani bawe bombi abo wazaariire Misiri ntakakushangireyo n'abanje Efurayimu na Manase baryaba abanje nka Reubeni na Simiyoni oku bari. Abandi baana ab'oruzara bwa nyuma yaabo baryaba bawe baryayetererwa bakuru baabo omu by'obuhunguzi bwabo. Eky'obusaasi kunaabire ninduga Padani nahika Kanani tukiri omu muhanda nafeerwa Rakeri hakisigiire omwanya okuhika Efurata namuziika aho aha muhanda ogurikuza Efurata niyo Betelehemu. Bwanyuma Isirayeli kuyareebire bene Yozefu yamubuuza ati, aba ni baahi? Yozefu yagaruka mwisho ati, ni batabani banje abo Ruhanga yampeeriire kunu. Ishe yamugira ati, ninkweshengyereza bampisye mbashabire omugisha. Obwo Isirayeli akaba atakibaasa kuhweza ahabw'obukuru. Yozefu yabamwisya, Isirayeli yabanyogera babumbatiire. Yagira Yozefu ati, nkaba ntari kuteekateeka ngu turyareebana, mbwenu reeba Ruhanga yandebesa n'oruzaro rwawe. Yozefu yabiiha aha maju ga ishe yinama ahansi, yabatwara bombi, akwise Efurayimu n'omukono gwe gwa buryo, amugyemera omukono gwa Isirayeli ogwa bumosho, na Manase amukwise n'omukono gwe gwa bumosho, amugyemera omukono gwa Isirayeli ogwa buryo, yabamwisya. Isirayeli yananura omukono gwe gwa buryo, yaata engaro ze aha mutwe gwa Efurayimu omuto, kandi ez'ogwa bumosho yazita aha mutwe gwa Manase, arabaniisemu emikono ye akigyenderiire, ahakuba Manase niwe yabiire ari omuzigaijo. Yashabira Yozefu omugisha naagira ati, Ruhanga ou tatenkuru Aburahamu na tata Isaaka babiire bagyendera gye omu maisho, Ruhanga owantungiire ebiro byona eby'amagara gangye n'okwisya hati, na malayika owancungwire omu bubi bwona, ahe ababoojo omugisha, kandi beetererwe izina ryangye n'amazina g'abahanziire Aburahamu na Isaaka, kandi barugyemu omutwe muhango gw'abantu omu nsi. Yozefu kuyareebire ishe atiire omukono gwe gwa buryo aha mutwe gwa Efurayimu, kyamugwisa kubi, yakwata omukono gwa ishe kugwiha aha mutwe gwa Efurayimu kuguta aha gwa Manase. Yagira ishe ati, ngaaha taata, ogu niwe omuzigaijo, ba niwe waataho omukono gwawe gwa buryo. Konka ishe yayanga yagira ati, ninkimanya mwana wangye, ninkimanya, ogu nawe aryahinduka ihanga kandi aryaba mukuru, konka omurumuna aryamukiza obukuru n'oruzaro rwe ruryahinduka omutwe muhango gw'amahanga. Atyo yabashabira omugisha ery'izooba, naagira ati, muryabe ekyokureeberaho aha Bisirayeli, baba nibashabirana emigisha, bagire bati, Ruhanga akugire nka Efurayimu na Manase. Okwo nikwo yatungwire Efurayimu okukira Manase. Bwanyuma Isirayeli yagira Yozefu ati, reeba naaza kufa, konka Ruhanga aryaguma nimwe, kandi aryabagarura omu nsi y'abashwenkuru imwe. Kandi iwe nako omugabo gumwe okweshumba benesho, ogu naanyagira Abamori na rurara yangye n'obuta bwangye.